Oke, pada video ini ada servisan laptop di mana usernya minta upgrade RAM dan ini tambah SSD dan repasta untuk prosesornya ya. Untuk seri laptopnya yaitu HP 14DK. Oke, langsung saya buka. Semua bautnya dicopot ya. Baterai kita copot. Ya, habisnya kita copot. Untuk RAM-nya kita ganti. Yang terakhir kita lepas untuk fan ya, untuk repasta prosesor. Lepas. Ini seperti masih bagus ya, enggak? Ini masih bagus ini. Tuh. Dia belum kering dia. Tapi karena usernya minta di repasta, kita kerjakan aja. Ini masih bagus ini. Ini kita bersihkan pakai tisu ya. Dan yang ini juga kita bersihkan pakai tisu. Ini bersih. Jadi kita kasih pastanya. Ini pakainya dikit aja ini. Ya segitu aja. Tuh, nggak usah banyak-banyak. Ini ya, nggak usah banyak-banyak. Ya segitu aja. Pasang lagi untuk heatsinknya. Pasangnya selang-seling ya, menyilang. Dan kita pasang kipasnya. Kita cek lagi. Kita balik dulu. Baterainya udah gembung, ini dah waktunya ganti. Pasang kembali casingnya. Oke, sudah selesai. Sekian tutorial dari saya, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.